Байанай ыйыгар аналлаах баай барыылаах Байанайга сүгүрүйүү улуустааҕы тэрээһин. Сэтинньи 24 күнэ Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун аатынан норуот айымньытын киинэ. Күнүс үс чаастан Байанай бэлэҕэ булка аналлаах уус-уран оҥоһуктар, хаартыскалар, кинигэ, сурунаал, булт тэрилин, таҥаһын-сабын, аһын-үөлүн атыы-эргиэн быыстапката. Өбүгэ аһын сөргүтэн, булт аһын күрэһэ. Күнүс түөрт чаастан Булт сокуонун тула кэпсэтиилэр төгүрүк остуол. Киэһэ алта чаастан Байанайга махтал улахан кэнсиэр. Билиэт үс мөһөөх солкуобай. Киирии билиэтинэн сүүйүүлээх оонньуу, үс киис кыһыл саһыл тириилэрэ, булт таһа, карабин чехола, батарантаас, сертификаттар, онтон да атын. Тэрээһин спонсордара Сайдам, Альбион, Виктория, Корона атыы-эргиэн кииннэрэ, И.П. Егоров, Афанасьев, Матери России улуустааҕы аҕа түмсүүтэ уопсастыбаннай хамсааһыннар уонна биирдиилээн дьон. Бырайыак ааптара Сергей Сиверев Кыыл Уолун аатынан холбоһуктаах түмэл үлэһитэ Николай Омуков. Кэлиҥ, көрүҥ, сэргээҥ! Баартаах байанайгыт тосхойдун!